nagbabanggi. La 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 la. Again. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Oh yes. Good morning. Nagdadamog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Tama, baby girl. Good morning, baby girl. Good morning. Kumusta lamang kita, kabos? Kami po nagalaom, nagkamugabos mga tugang nasa marhay na kamugtakan sa mga oras ini. Libre na po sa anuman ang kapahamakan. Magandang morning na Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano, sa man na partikan mundo. Kumusta po kita, kabos? Sana po kamugabos. Ayo, smile. God is good all the time. Kami po nagapaabot giralin din pang musta sa lambang miyembro kan bilog na family hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Partner niya to sa Technical Department, June Napolis. Mga tugang sa luwas, Mega Force Patrol. Sa panginginot po ni Chief Reporter Jimmy Nazalita, Joshua Bino, Karen Ala, Angel Mustasa, Asin, Jomar Bien. Kasabay niya to mga tugang ang Mega Force Patrol na iba pa na mga nag-react sa programa. mga senior Mega Force Patrol. Kumusta po ka mo? Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Boy Mata sa Manibela. Ang mata ng DCGB sa kalsada. Bueno. Kumusta taban sa tuya na mga may mga birthday ko niyan, mag-text lang po sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Sige! Sa mga kwantabi dyan ha, sa mga birthday boy, birthday girls natin, tabasahan ko do kamo mga tugang kirawit-dawit ni Padingre. Ha? May rawit-dawit si Padingre na day ko nabasa kasuhapon. Papasadahan tatabi yan ha. Papasadahan ta yan. Uni na nga niyo, sabi ni Padingre, kahit sa katuwaan ng puso ay may kalumbayan. At kasayahan ay nagwawakas sa kapighatian. Masusuya ang di matapat sa kanyang pamumuhay at masisiyahan ang mga butihin sa kanyang mga gawa. Mga Kawikaan 4:13-14. Salamat sa Diyos. A blessed Tuesday everyone. Welcome July. Salamat Tabi Padi. I love you. July 1 na pala mo niyan, Junadi. July 1 na pala na di. Ha? Bossing Lunito Gaviria. Maray na aga. Buda kay Kuya King. Ha? Kuya King Reginaldo. Good morning Tabi amigo. Maray na aga. Ha? Diyan sa Barangay Bangkiruhan. Yes, yo. Mga kuha natin ha, sa mga kababayan natin dyan na mga travelers, ingat-ingat ka mo ha, sa pagmamaneho, sa mga nakatutok tabi dyan sa 106.9 WGB, Tabaco City. Ha? Good morning, Tabi, Madam Melindawi. Good morning, Kadoroy. Henry M. Sabi niya, congratulations po. Thank you, Madam Melindawi. Good morning sa mga parokyano kang CMD. Kuya Henry, gayon na morning. Oy, gayon na morning. Dapat ang greetings ta magayon na morning, di ba? Magayon na morning Tabi. Amigong Jonas Rosal, good morning. So mga kuha natin dyan ha. So mga lolo, mga looy, so mga senior citizen tabalan ha. Kumusta po ang mga padabat ang mga senior citizen ha? Nag-okay na. Serving USA. All right.
Sige po. Sige. Okay na. Surfing USA. Aramon ta na mga tugangan, mga buwan namanong report. Hali po dyan sa luwas kay Ban Mega Force Patrol. Chief Reporter Jimmy Nasalita sa buwan namanong report. Jim, good morning Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay. Sabi naman niya tong bareta, makakatalingkas na ang Ligao City sa pagparapakitapok nin basura sa Iwabiso. Yan sa Daraga, nasigian bayad arog kan ibang mga LGU. Napagaraman kan DCGB News na ang Ligao naghingawa na makapagpatugdok nin sa diring sanitary landfill, nag-agi sa mga proseso sa DNR sa good matrayong pong naka-establisher tabi bibi nin sa diring landfill compliance sa Republic Act 9003. Basado kay Mayor Nando Gonzales, madali na ini na matapos kung saan kompleto na ang pasilidad pati tinampo ayos na. Aha. Ang kantidad tabi BP 20 milyones pesos man sa napalaan. Makukuha ini sa barangay Bunga. Kung kaya oras na totalmenteng matapos ini, solve na ang Ligao. Dahil ang problema, pag-abot sa tapukanin basura, Ayo. dahil na ini magpaparabayad sa pribadong SLF. To na yun. Na ano Jimmy, nakalusot ini sabi baga kang inot, ang halos buong 3rd District, watershed, watershed area, Kandinar. Kuan, ini nagagi na sa mga proseso. Nagagi na sa proseso. Oo, Dapat mahama na. dapat bagay ko yang ki ECC. So kompleto na palan. Okay na. Ayos na. O mga arin planong bisitahon nga ni kan DCGB News para personal niya itong mahiling asin mailadawan niya to sa publiko kung saan kaya man pala nin sa LGU na magpatindog nin sa diring sanitary landfill. Yan. Okay. So mga rin tapasyaran ko ini Sige sa daw. barangay Bunga, Tabi Bibi. Pero ang distansya kayan sa kuan, mga how many kilometers daw yan from Ligao downtown city? Arani man sila dum naagi sa Dunaw sa may Aliko, so tinampo baga dumaan. Talikod Okay. ka ito. Pawala kung hali kang Legazpi? Pawala. Okay, sige. Yan, bipian sa ito yung mga dagdag na Gayon. informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. If everybody Salamat Jimmy sa report. across the USA. Pag yan talaga pinagpursige mo, mangyari tabi yan. Pag pinagpursige mo, mangyari tabi yan mga tugang sa anin sarong lokal. Kuan man sana yan. Sabi nga ni, kuan man sana yan, pigaapod na, ano nga nang apod kaan, pigaapod tabi na nga political will. Di ba? Ang pagibukan araw ka na bagay. Sa kahaluyan, iguana po kayan. Ha? Pero si Mayor Crisel, kasubanggi, ta siyang guminanakan sa Ringaya Award kang sa DNR, ang Tabaco City. May gusto siyang riparuhon dyan. Ano? Sabi ni Mayor Crisel, kasubanggi ta kauron, may gusto siyang gustong riparuhon. Iyang baga na kuan, iyang baga na mga Senro, sa munisipyo, baga po Menro, Municipal Environment and Natural Resources Officer. Yan pala, baka walang permanent position, Junior. Optional ang term na ginamit ni Mayor Crisel. Optional na position yan. Mga gusabihon, mga kwan siya, bako siya regular position. Bako siya permanent position. Kaya mga tugang, ang nakaantawong pigbubugtak dyan, paghali kan Mayor, pwedeng barat naman siya. Bako man siya mga permanent position. Sabi, kaya gusto niyang tawang kidoon yan sa Kongreso Yung man ang gada, no? Importante ho na programa, mga tugang kan sa tuyang gobyerno. May kinaraman sa pigaapod na environmental management program. Tapos, nagkakapot, bako permanente. Kaya sabi ni Mayor Crisel, Congresswoman Crisel, gusto ko ngayang gusto ko ngayon gusto ko ngayon tabi yan na gibuhon na riparuhon asin i-amyendar ang local government code. Sa local government code yan, sabi ni Mayor Crisel, yan nag-implementar kang 9003, yan na segregation policy. Local government code ngayon, papakarayon ta nga yan.
ako napaisip ako, yung manang gada di. Pag-upalan mga tugangan, mga permanent position. Ay, nako. Kaya man pala na nga. Kaya man pala na di. Kaya man pala paminsan. Ano bang mga in charge yan? Garo dahil naman ki. Garo sa nagtatrabaho. Piyong. Congratulations, Henry M. for a job well done. Pakigreet po, happy fiesta. Kay Mayor John Kenneth Trinidad, the new elected mayor of UAS. Thank you and more power. Yan. All right. Karen Ala, may dagdag na report. Karen, good morning. Good morning, VP Henry. Sa dagdag man niya itong bareta, gigibuo na munang preparasyon as in pagpilog ng mga mamamayukan komitiba ang primerong simana na ini sa pagturukaw na kan mga bagong opisyal kan sanggunian panlalawigan ng Albay. Sa pakipagburon kan TCGB News kay sanggunian Secretariat Adan Eva, sinabag ka ining sa rason kaya ipinag-uktaba na muna ang inaugural session kan bagong Junta Provincial kan Albay sa 8 Martes, Hulyo 8. Tanganing bilugon asin pagpururunan man muna kan mga ini, ang magiging pamayo kan mga standing asin special committees, asin may establisher man ang magiging agenda kan mga ini sa mismong inaugural session mantang sa mismong primerong regular session kan ika-15 sanggunian panlalawigan ng Albay. Tiglalao man na ipahayag na duman sa publiko kung sisay ang mga committee chair o magkakapot kan mga komitiba, lalo na ang mga darakulang komitiba, arog kan Committee on Budget and Appropriations and Committee on Laws, Rules and Oversight. Sa ibong mga lado, kinumpirman man kan tuminukaw ng si Governor Noel Rizal na ma-attender ini sa inaugural session kan Junta Provincial kan Albay, tanganing maihiras kay ni ang sa iyang plano, lalo na ang bagay may kinaraman sa pondo kan gobyerno provincial kan Albay sa ilarom kan sa iyang administrasyon. Yan ang report sa Pagdaling mo sigob, hapoton mo, kung kumusta ang pundo kan gobyerno provincial, tana sa kabangan na kita kan taon, Opo. kumusta ang pundo kang Kapitolyo, paano niya yan imamanihar na financial situation kang Kapitolyo, nakabanga na sana. Apo to, may pundo pa ngayang natadaw dahil na, pero igwa pa man yan. Pero paano niya yan imamanihan? Na siya, may more or less, ngunya na taon, more or less, mga anong na bulan na sana. Para sa 2025. Yeah, okay? Yes, Karen Ala, TCGB News. Thank you, Karen, sa report. Mientras tanto, Joshua Bino, nasa linya. Ramon taman, ang iba pang mga, ay si Angel pala, Angel Mostaza, ang may dagdag na bareta, ngunya na pagkaaga, hali po dyan, mga tugang. Sa luwas, Ramon tadaw, 5:35 na, mga tugang sa morning hirit, asin po sa DCGB. Woo! Woo! Gani baga mainito na di. Woo! Gani baga sa bago ka makakuan, gani ka baga so, woo! Angel, good morning, Angel. Good morning, VP Henry. Good morning sa tayo mga paraan tabay. Swerte ba VP ang baili ka yan at tsokolating yan? Ha? Swerte ang baili ka yan. Ano? Ang baili, ang steps. Tataw ka? Grade 2. Grade? Gusto mo, grade 2 ka? Grabe man kung grade 2 ka kantang ini. Apoton mo si Dr. Eve Grolio. Ining kantang ini, grade 2 ka? Opo. Kaya nagawan man. Ata ka. Ako na ko, college ka na kaini. Ata apoton mo VP si Ma'am Eve. Nagbaili ka kaya din na tsokolate? Oo. At ang costume, naka-color yellow na tube. Tapos, palda na color yellow. Pag-imagine ko si tsura mo na nakatube kang yellow. Tapos nakapalda kang yellow. Pag-imagine ko sa kamugdagan mo. Kung kumusta ka na kaya?
Ito sabihin, si Dr. Eve ang nagturo sa magbaili kayo ng tsokolate? Si Dr. Eve ang saksi kung paano ako bumaili. Kan Iyo grade nga ni, oh. Ikaw pala ngunyan kung naaraman sitwasyon mo. Aki ka pa pala, dilawan ka na. Bala ka. Dilawan ka na pala. Anyway, Tito Henry, good sige. morning po, Graray, sa mga dugang kapang Dilawan na bareta. pala na babayi ni, oh. Panyari. Bigyan ba niyo yung itsura? Nakachub ka. Yellow sa taas, paldang yellow. Ares pa di Tito Henry, ang Sige. sarong 39 anyos si lalaki, may agom, residente kan Purok sa Isa, Barangay Kabaangan, Legazpi City. Na? Asin kay bahan sa listahan kang other wanted person na kan Legazpi City Police Station, mag-aalas 6 ni Banggi kaso hapon, Hunyo 30, 2025. Oh. Sa blood report kan Legazpi PNP, sinerbi kan mga personahe sa Warrant Division sa pangyayat ni Police Staff Master Sergeant Joey Bunacqua ang mandamiento di aresto sa nasabing persona dahil siya nakakampang sa kasong qualified theft kung saan isinangat ang kaso sa iya sa Regional Trial Court Branch C sa Legazpi City. May ipagrekomendar na piyansang 120,000 pesos para sa iyang paramyata sa libertad. Makalinis sa mga ko pa nasabing persona, ipinaram ini sa magakanigong medico-legal, matang sa presente na sa kustudya kan Legazpi PNP at sinakatalaan na ibaliyo sa Legazpi City Jail. Yan, Vic Henry, ang mga dagdag pong bareta, Angel Mustaza, DCHB News. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas. Tuloy-tuloy ang mga balita. Joshua Bino, nasa linya. Nagrarakadag na mga informasyon ngayon na pag-aaga. Joshua, Joshua. Yes, Bibi. Nagpaparagpadag na good morning sa imo asin sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong bareta, may challenge si Madam Meredith Pasquinas, ang Local Government Operations Officer o kaya LGOO sa munisipyo Candaraga Albay, na kung ano man ang naging mga achievements kan munisipyo Candaraga Albay kan mga tuminalikod na bulan o kaya taon, dapat mapantayan o dapat mas mahigitan pa kan bagong maturukaw sa administrasyon. Ngunit na terminong 2025 to 2028. Ini ang naging pahayag ni Madam Meredith Pasquinas matapos na mag-attend ini kasudma sa ginibong turnover ceremonies sa lokal na gobyerno kung saan si outgoing Mayor Jim D. Ausian sa paagi kan sa iyang office staff formal nang ipinag-turnover iginawgaw kay Mayor Vic Perete ang mga dokumentos, papeles kan lokal na gobyerno na iyoan kumbaga mataokan mga records, mapahiling kan presenting kamugtakan kan munisipyo. Kung matatandaan pagkatadi BP Henry, ngunya na taon na ini kan nilisibi kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay ang pinaka-inot training Seal of Good Local Governance o kaya SGLG Award sarong dakulang onra na pinagataokan na BILT sa mga local government units na nagpapahiling ng tibay sa sendang paggugobyerno. Kung kaya ang challenge ni Madam Pasquinas sa mga ilihidong opisyal ngunyan sa Daraga Albay, pantayan o kaya dapat higitan pa ang achievement na ini kan Daraga Albay. Naga-promisa man si Madam Meredith Pasquinas na yaon ang sa indang pagtuwang sa lokal na gobyerno kan Daraga Albay para sa SGLG Award na ini. Sigun kay Madam Pasquinas, gari man nga ang mga local government operations officer, gari man mga elected official, ako ang mga elected official kada tulong taon nagkakaigwaning eleksyon. Naman, kada tulong taon palang sabi ni Henry, nagkakaigwaning na reshuffle. Kung kaya mantang nasa Daraga Albay pa, ining si Madam Meredith Pasquinas, nagpromisa
tutuwangan naman ang lokal na gobyerno kan Daragalbay kaya ng mga achievement kani kung bako papantayan mas mahiginan pa kan mga maturukaw na opisyal o yung terminong 2025 hanggang 2028. Kaysa administration iyan na nakuha ang SGLG, si San Mayor. Ang ining SPLG award, ang naabot ang tayo ni Mayor, sukuha na si Mayor Jorge Ausna. Oh, pero kaysa anong taon subasihan kan SGLGB, SGLG? One pa ni, panahon pa ni Mayor Baldo. Ayun, okay. So, kumbaga, So, duman kay Mayor Baldo so origin ka na maray na pag-gobernar, may kinaraman sa SGLG. Tama? Duman, kumbaga, screening ba dito eh. Sa rin? Sa panahon nito, screening kan DLG. So, ano? So, very screening man. Oh, So, so pag evaluation. evaluation. Okay. Hello? Hi. Ang panahon pa man ni Mayor Baldo and kan magkagwanin awarding inabot na kan pagtukaw ni Mayor Junji. Mayor Hausian bilang Yan, acting oo. mayor. And yun na naman yan ang challenge ni Madam Basiñas sa new set of officials kung yan sa Daraga Albay. Sa kaputaan, pawak pa siraron sa liderato ni Mayor Vic Perete. Aha. Ayan, di pa yan dagdag na itong istorya. Halik sa Daraga Albay, George Cubino, CCGD. Salamat, Joshua. Salamat sa report. Hali dyan sa luwas. Gayon? Gayonon? Loya. Jingle. Yung ba gani, di ba? Ano ko yun? So jingle pa ni Kaloy Loria ini, oh. Oh, iba ka, oh, Loria. Jomar Bien, may report, 15 bago mag-alas 6. Jomar, good morning. Salamat, VP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay sa Ruang Gadan, sa aksidente digdi sa Barangay Tabigian, Cantabaco City, kasuod mga hapon. Ini bako ining baranggaan, kundi sarong truck na panunin boulder ang nawaranin preno sa may partikan Barangay Tabigian, VP Henry. Makaskaso na ini, luminok susupahinante. Ay. Pagluksok ang painante, nakalampo sa tinampo, ito so pagkagada niya. Mantang so traffic control kan driver, sundo na isadsad ini sa gilid kan tinampo, dumambaga sa kale, ihinulog ini, ruminus dos na sana ini pa ibaba, hanggang nagkawarakasakman ining bihikulo, pero buhay sa driver. So, nagresponde so mga otoridad, pero itong supahinante, BP Henry, wala na nin buhay kan hakbuton sa tinampo mantang okay man so sitwasyon kan driver. Patanid na lang didikan tamako PNP pag-arog kay ning andar nin dabaga mga darakulang bihikulo na magabat perming ipag-check ang preno ta pag-abot sa lugsuton pag buminalyar ang preno dakulang diskuido ang barangay Tabigian igualig din parting halawig na lugsuton BP Henry dakulang na aksidente digdiman tuminong baso sarong dakulang truck na kargado nin bagas kan mga nakalis na bulan na kabalagbag sa tinampo maray sa nangani ta kang insidente ito dahil mang kinadiskwado na mga persona. So yung BP Henry ang mga dagdag na barata, Jomar Bien, DCGW. Salamat Jomar sa report. Tunay. Yung sus ko pangyari kay Rakmang Geto, ano? Ito na siguro gusto niyang natakot siya. Tabaka ko siya makaabot ini. Luminok sudyo na di. Kay Rakmang. Good morning, maray na aga, Henry M. Ang problema tabi sarili sa bitano, sana matawan man kay aksyon. Dai na paghalato na may madiskwedo pa. Ano po ang problema sa riles dyan sa bitano? Pakitext daw tabi.
Ano po ang problema ta sa Riles tabi dyan sa Barangay Bitano? Paki-text daw tabi kung ano. Ako, bata, di ko na hiling kung anong problema. Baka po may nakareparo dyan kung anong problema. Mairanita tabi sa tamang otoridad. Ha? Happy 80th birthday to our dearest mother, Delia Basquinas ng San Roque, Iraya, Ginobatan, Albay. Happy birthday po. Ay ko na, hanapan ta daw ini ki music mga tugang na ano yan ha. Happy birthday yan. Happy birthday song yan. Happy birthday song. Tingnan natin ha. Uy, sa may mga kuha natin yan ha. Sa mga birthday celebrants natin. Happy birthday po. Lalo na sa sayang ika-80 na taon mga tugang ni Delia Basquinas ng Iriya, Ginobatan, Albay. Greetings from her children, Sel, Ness, and Nun. We love you always. Thank you, Sir Hen. Maray na aga po. Happy birthday! Good morning, Henry. Pakichik po ng prime water. Wala pong tubig buong Daraga area. Kaya nga ni taon-taon, ha? Taon-taon mga tugang, sabi ko kay Joshua, baka lamang ma-interview ta si Juan, ma-interview ta lamang si Mayor Pirete, ha? Mga tugang, tahapoton ta kung ano ang plano dyan sa problema sa tubig sa Daraga. O, halos pala buong Daraga yung tubig ngunyan, ha? Sige. Happy birthday po sa mga birthday celebrants natin. Ngayon pong July 1. Ang July pala yun, ano yan, ang July pala is Nutrition Month. Ha? Ano mo kung nata yun? May magayon na paliwanag kan sa ko sirinin. Ano kung nata mga tugang ang July tabi Nutrition Month? Di ba? Ang kasi ngayon, Tagalog ngayon kang vegetable, July. Nata ngayon, ang Tagalog pa ngayon kang vegetable, July. Mama, anong ngayon taban July mo dyan? Sarawayo narinin niyo. Ang Tagalog na kang ang Tagalog ba ngayon kang vegetable, July. Kaya ngayon, Nutrition Month ang July. Okay. Sige po. Wala na. Sa'yo ang pulutan. Happy birthday. Sana'y malasing mo kami. Happy birthday. Sa'yo ang pulutan. alat ko na, ha? Basahon ta daw ining pangyari na daw so kung bali lang ta antiparahan ta nagkulog na sa kuyang mata ito yan yes malinaw na Good morning Sir Henry birthday na pagparaaboton tabi ki ano yan ki sir gusto ko tabi ma'am Good morning from Bagong Bayan Daragal by Emelina Ludana. Good morning tabi asa sa Indo at saka kay Yanyan Lajum. Morning tabi pabati man sa magurang ko na si Terry Mohal at Bernardo Mohal dyan sa Kamalig. Salamat po. Good morning Anita Armstrong ng Melbourne. Maray na aga po Chanits. Homer Lola, good morning amigo. Joseph Neri, good morning daw. Sabi ni Feb Baliwa Serio, pabati po sa mga taga-Bakakay, pirming naka-morning hirit. Salamat po. Good morning Tabi, sabi ni Korea Lustre. Eleanor Bueno, morning daw from Rapu-Rapu Albay. Listening po from Linao. Yan. SP Ariola Verzosa. Good morning po, Henry M. Listening to you now. Salamat po. Glenn Salian. Elisa Fajardo. Good morning, Tabi sa Gabos. Yan, Tabi, sa tuya na mga greetings ngunyan. Si Lads Bueno. Good morning daw. Pabati kay Patula ng Sipi, Daraga, Albay. Yan, ha? Okay. Sige po. Maray na aga mga morning heriters natin. Maray na aga po mga morning heriters natin.
happy. Ay, tapos na pala. Paguna ko. Ano yan? Paguna ko. Dahil pa. O, bueno. Sige po. I-text na lang sa mga birthday celebrants natin. Maray na aga po sa Indogabos. Sa'yo ang sayawan. Happy, happy, happy birthday. Wala na? Ayun ba, igwapa. May nagarabutan pa. Madali lang, ha? Good morning. Ugmahon daw si Mama Del. Oy, Mama Del. Good morning. Happy, happy, happy birthday po. May istorya ako, Mama Del. May magagumda. 80 anyos na. Nagkaturog na sa bagagom, 80 anyos sa babayi, 80 anyos naman sa lalaki. Pagkaturog kan duwa, siyempre sarong kama. Pagkaturog na kan duwa, nagurugapi yung naso lalaki. Konso agom niya, pigapihap sa agom niya. Sabi kang lalaki, ngaya agom, natangeta, grunuson ang bado mo. Sabi da kan agom na babayi, salbatana ka ngaya agom, bako man bado ko na napulas mo. Natangeta gunuson an, puson ko ngayon agom. Mama Del, Lola, good morning. Puson ko ngayon agom sa nakaputan mo. Alarmario, nasa linya. Ramon ta daw mga tugang ang mga dagdag na bareta. Hali po dyan sa luwas. Oras natin, 6 minutes bago po magabot ang alas 6 din morning sa DCGB. Ngonyan pong aldaw, July 1. Mga tugang, pizza 1 na. Adi, bilis-bilis ng pangyayari. Adi, okay na. Dito tayo sa mga balita. Good morning, Paringal. Anong latest dyan? Go ahead. Morning, Pade. Salud. Health and saro sa mga prioridad ni Alcalde Hisham Ismael digdi sa Legazpi City. Iyan ang saro sa mga bigdawan niya doon dahil talagang arani sa iyang puso bilang sarong respadong nurse ang salud kan mga Legaspeño. Kaya talagang tututukan niya ang manungod sa mga programang pangsalud, lalong-lalo na ang pagde-develop ang Legazpi City Hospital. Ang Legazpi City Hospital ngunyan, iguanin na budget na 100 million dahil man yan sa tabang kan ako Bicol Party List para ma-develop amaray ang serbisyo kan Legazpi City Hospital. Gamiton ini ag-improve kan mga isiring man pagbakal ni na mga bulong na papakitangan kan mga pasyente. Apera kayan, itinugdok naman ang Super Health Center na bigapon digdig sa barangay Humapon at siniyan nag-funksyonar na para sa pagkataon bisyo digdig sa mga taga-southern part ng Legazpi. May plano pa na magkaigwaman ng Super Health Center yan sa barangay Rawis sa mga masunod na aldaw. Parte sa naman iyan kan programa at na mga Panihan kong karaskan informasyon digdi sa Luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, Paringal, sa report. Hali po dyan sa Luwas. Sige. Okay na tayo. Okay na ngayon tayo. Wala lang. Ayun ang ano, so babasahon ko nga na. Ayun, nalagod. Nawara lagod sa babasahon ko. Pagyari, ito, sandali. Headlines of hidden charms. So he was a bruise, they just fell into his arms.
Aha, okay. Sige. Okay na, John. Wala kang commercial, John, tabi, no? Okay na? Ma-break na kita. Okay, mamaya na. O, sige, tabi. Oy, good morning, tabi, sa mga taga... So, mga taga public market daw, Kandaraga. Tabi sa Indo. Na mga nakantabay dyan, lalo na dyan sa may Saudan. I mean, sa mga ano yan? Vegetable section. Yan. So mga kwanta, kaya ko yung mga taga-Saud, totoo yan. Gani, kumbinsido ka muna. Kaya pala ang July, ginibo niya na ano ini, kaya pala ang July, ginibo niya na ano ini, na vegetable, ano yan, nutrition month. Adi, support. Kaya pala, adi, ginibo niya nutrition month ang July, adi. Tantagalog da ang mga tugang kan vegetable, July. Wow, ngarinin niya. Ayos ka, Noy. Ayos ka, Manoy, sa imong mga tirada. Si, ano yan, ako yung amigo na pulis. Bueno. Ang sa tuya, tabi na mga may birthday ko niyan, happy day. Good morning, Henry M. Paki-regards sa kuyang tugang na si Kuya Nol. Yan. Weather forecast pala. Adi, pangyayari, lingautan na naman so maringan ita may nagriman sa tuya na paraan tabay. Tawagan natin ang pag-asa. Gero wala na John. Bay na duty si Kuan ano. Gari dak off na kayo si Kuan adi. Si ano? Gari naka-off na si Alexis kayo. Gari do da ko. Deta na. Muto na naman ito. Dahil ka man yan nag-upload. Alat nga sa upload mo. Dahil ka man yan nag-upload naman. Hello? Good morning, Sir Ariel. Maray na aga po. Yeah, maray na aga. Go ahead, Tabi. Anong latest forecast ta? Ngunyan aldaw? Para po sa tuyang latest weather forecast ngunyan na aldaw nin Martes. Puring namatan ng low pressure area sa distansyang 650 kilometers sirangan kang Infanta, Quezon. Sa coordinates na 14.7 degrees north, 127.7 degrees east. Ang nasambit na low pressure area sa loob ng 24 oras sa baba pa man ang tsansa na maging bagyo. Alagad sa mga masunod na aldaw, dahil maninahali ang posibilidad na madevelopan ini sa sarong bagyo. Samantala, padagos man nakakaapekto ang southwest monsoon sa Visayas, Mindanao, Central, as in Southern Luzon. And dahil man sa extension o trough kang low pressure area, kung kaya sa maghapon ang Bicol region, nilalauman na magkakaigwanin mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat na pag-uran, as in pagkikilat pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na hali sa timog sulnupan hanggang sa sulnupan ang mamatayan na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang buwat kang temperatura sa maghapon nilalauman, 25 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:22 ngunyan ninaga, masulno pa siya na alas 6:16 nin hapon. Halidig sa Diyos di Pag-asa, Ariel Samudyo. Salamat, Sir Ariel, sa report. Hali dyan sa Pag-asa. Yan po mga tugang ang mga latest na mga kamugtakan kamo. So sa tuyang pinagbabantayan na low pressure, medyo horarayo man kit. Dahil man tabi kita mga tugang apektado masyado. Okay, ang mga balita susunod na. Magalipas lang kan mga patalastas. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Oras alas 6:01. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Hulyo 1 ngunyan, mga tugang 2025. Headlines kan mga bareta. Saringaya Awards kan DNR natokdol kan Syudad nin Tabaco. Asin ang Legazpi City finalist digdi. Ang aktibidad ginibo kasubanggi sa Marison Hotel. Rolly Rosal, maserbing Provincial Administrator sa termino ni Governor Noel Rosal. Pagpakonstruher kan 10 MVA substation sa Barangay Bangkiruhan, asin ang pag-upgrade kan power line sa Legazpi City, kasabay sa top priorities kan ako Bicol Party List. 50 pesos na wage hike ipapautob sa Metro Manila sigon sa dole. Tulong taon na pagserbi kan mga elihidong opisyal apera sa 12 senador na matukaw nin 6 na taon sagkod sa 2028. Opisyal nang nagpuon kasud mang paggauto. Sa ibang nasyon, pagdangog sa kaso ni Netanyahu, giraray na dependyente. Business News, SEC asin Department of Finance magkatuwang sa pagbusol kan reforma sa capital market asin ease of doing business. Health News, paano maging wais asin malikayan ang rabies, aramon. Detalyes mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal. Maugma si Mayor Crisel Lagman o si outgoing mayor o kaya si former Mayor Crisel Lagman Luistro asin an incumbent na congresswoman kan Premier Distrito kan Albay pagkatapos sa matokdol kasubanggi kan lokal na gobyerno ang Saringaya Awards na ipinagatao kan Department of the Interior and Local Government sa local government category. Sinabi ni Lagman na sayang ikinaugman siring na bagay pagkatapos na sa indang lokal na gobyerno makaresibinin kadakol na mga audit may kinaraman sa pagkapagarahay kan salon. Sa intinawanin doon na ang lokal na gobyerno kan ubinaging aldaw natino kan nagkapirang mga environmental auditors alagad sa inang ginibuhanin paagi na makagibonin mga programa tanganing ma-overcome ang sinabi ng mga challenges. Sa intinawanin doon na sinda nagpapasalamat sa DNR asin sa gabos na mga taga-Tabakenyo may kinaraman sa sendang kooperasyon sa siring na bagay. Sa ibong nalado, finalist man ang lokal na gobyerno kang Legazpi asin ang munisipyo kan Sangay sa probinsya nin Camarines Sur. Sa ibong nalado, natokdol man kan Central State University of Agriculture o CBSUA ang Saringaya Awards may kinaraman sa academic category mantang ang Worldwide Fund for Nature
Philippine Dunsol Integrated Conservation Program nakuaman kay ni sa People's Organization NGO category, mantang an may kinaraman sa industry category nakuaman kan Naga City Water District. Sinabi ni Assistant Secretary Gilbert Gonzales na sa iyang ikinaugma ang siring na bagay dahilan ta nahilingon yan ang partisipasyon kan publiko. Iba pa niya to na mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Pinasalamatan ni Assistant Secretary Gilbert Gonzales kan Department of Environment and Natural Resources ang pagkukondukta kan taon na Saringaya Award. Si Gonzales yung nag-serving guest of honor kan sinabi ng pagtiripon kasabanggi na ginibo sa Marison Hotel. Kan tinawanin doon na ang Bicol Region iyon may makaskas na pagresponde, may kinaraman sa anuman na kalamidad, asin kasabay man ang makaskas na pagresponde kan mga industry partners kan mga ini kung kaya napapagayon ang mga programa kan sinabi ng opisina. Sayang pinasalamatan ng mga ini may kinaraman sa paging stewards kan para sa environment at insiring man ang pagsustener sa mga programa kan DNR. Sa ibong nalado, ipinaliwanag man kan ni Assistant Regional Director o kaya ni Regional Executive Director Francisco Obilia ng Saringaya Award saro sa magayon na pinagigibo ninda taon-taon. Enot kay ni kan uminaging taon 2000 na krear ang siring na bagay para sa mga environmental programs kan DNR kung kaya taon na ng pinagigibo ini para matawanan ng pagmidbid ang mga lokal na gobyerno, people's organization, asin iba pang pribadong sektor, kasabayan mga nasa academe, asin ang mga nasa industry, tangani na makatuwang sa pangataman kan sa tuyang palibot. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Report hali po dyan sa luwas kasabay si Jimmy Nasalita. Banggi bago ang June 30 haros nag-araga ang mga truck sa paghakot nin mga aggregates hali sa pamitisan kan Bulkan Mayon. Uya po ang detalye. Banggi bago mag June 30 haros nag-araga. So biyahe kan mga trucks na naghaharakot nin mga aggregate sa pamitisan kan Bulkang Mayon, anas direksyon sa Camarines Dalagan. Matatanda nagpatanid si Gobernador Noel Rosal na sa mga daiki permit o illegal quarry magpurundo na sa pagsabing pagtukaw niya tatawan niya nin atensyon ang pag-regulate kan quarry sa pagsabing nagugulpi na pagparaturokiya ang pamitisan kan Bulkan. Basado sa informasyon na kanto sa DCGP News, Banggi, Purabir ang June 30, haros nag-araga ang biyahe kan mga truck sa balik-balik kung sa inpig take advantage sa mga ultimo ora. Purabir ang gobernador opisyal na magtukaw sa Kapitolyo kon sa Indakula ang pagtubod na dai ang mga ini nagaragi sa proseso o permit gustong sabihon dahil nanin income na palaog sa kaban kan lokal na gobyerno taaram kan mga illegal na syerto tatargeton sinda kan gobernador. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGP News. Si dating board member Rolly Rosal ang matukaw na Provincial Administrator Canalbay. Base sa entrevista kan DCGP News kay Governor Noel Rosal, sinabi kay ni na sa iyang dakulang tiwala na magigibon ni Rolly Rosal ang sa iyang responsibilidad bilang Provincial Administrator sa pagsasabi ni may mahiwas na kaaraman, may kinaraman sa paggugobernar sa lokal na gobyerno, katakod man kan sa iyang eksperyensya bilang board member na magkakatabang nin marhay sa iyang pagtukaw bilang gobernador. Sinabi man kan gobernador na inot niyang gigibuhon sa iyang pagtukaw ang pagpirma sa mga direktiba sa gobyerno probinsyal arog kan internal rules as in internal memo kan mga empleyado, pag-appoint kan mga co-termino sa sinibapa, apera kay ni paprioridad man kan opisyal sa iyang pagtukaw ang mga lakdang manungod sa programang pansalod sa probinsya sa pagikan pagipaghuron sa mga departamento, partikular na ang mga ospital. Dagdag pa niya na sa iyang termino,
Inguhaon niyang mapabuksan ang Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital. Apisar kan mga issue digdi na wala pang kuryente. Permit asin ibapa. Target man kan gobernador na mabuksan asin maging functional ang ospital bago sa Nobyembre ngunyan na taon. Iagad ko lang sa inda. Kung ako sana sa vice, importante din ang mga membro kang sanggunian. Sana let us work together. No? Ito pagsayangon na kita binuroto para mag-iriwal, ang albayano ang pipli dyan. I would like to assure the public that I will reach out to them. Tingog ni Governor Noel Rosal. Mientras tanto, ipaprioridad kan ako Bicol Party List ang pagkonstruher kan 10 MVA substation sa Barangay Bangkirohan asin ang pag-upgrade kan power line sa Legazpi City. Sa entrevista kan DCGB News kay ako Bicol Representative Alfredo Garbin Jr., sayang sinabi na parte kan sa indang ispersos iyon ma-address ang recurring power outages sa Legazpi City. Sinabi ni Garbin na nagpapadagos man ang rehabilitasyon kan substation sa Kulyat Daragalbay asin Ligao City. Ngunyan na taon piginguhaman na maisabay sa Legazpi City sa priority projects ang pigasabing dakulang efekto o may dakulang efekto ini sa major center kan komersyo, government services, education, healthcare, asin employment sa Bicol Region. Si Garbin opisyal lang nag-asumir bilang ako Bicol Party List Representative sa Kongreso kaso hapon. Peñaranda Park, tatawanan diit na improvement ni Governor Noel Rosal sa oras na may turnover na ini sa gobyerno probinsyal kan Albay. Karen Ala sa report. Oras na itong over ang Peñaranda Park sa gobyerno provincial kan Albay, tatawanan ininindiit na improvement ni Gobernador Noel Rosal sa pagsabing dapat ang parke may attraction asin 24 oras na titiniran kan mga tao. Sa pakipaghuron kan DCGB News kay Governor Noel Rosal, sinabi kay ning makikipag-ulay ini sa DPWH 2nd District Engineering Office tanganing matabangan ining i-improve ang mga diit pangbagay sa Peñaranda Park, araw kan fountain na sinabing kikipuon niyang dancing fountain. Tusok pa sa gobernador, makikipag-coordinar ini sa ahensya na maiparalik o buktakan nin mga puon kan kahoy na nagkawala sa parke dahil nagkasusok sa gobernador. Ang parke dapat maskial daw natatambayan kan mga tao dahil sa limpoy asin kapreskuhan ka ini. Aminado man si Rosal na mas kita kulaan pondo na maipapaluwas sa pag-improve ka ini. Target kan gobernador na tawanan magayon na atraksyon ang Peñaranda Park sa Kapitolyo bilang iyong pinaka-purpose kan sarong parke. Karen Ada, DCGB News. Kinahuro na ni Mayor Vic Perete Candaraga ang prime water manungod sa pagsimbag sa problema kan tubig sa munisipyo. Sa entrevista kan DCGB News sa alkalde, sinabi kan prime water na dahil basta-basta masusolusyonan ini kung kaya makonsulta ang lokal na gobyerno sa mga stakeholders. Apera pa kaini, posibleng ipautugman ang enot na ginibo kan mga nakaging administrasyon na bulanan na pagrinyo kan mga dokumentos. Dagdag pa ni Perete, gigibuhon nindang gabos tanganin na mapautob kan kumpanya ang kontrata kaini sa daraga na mag-supply nin tubig 24 oras oral daw. Bako arog kan mga na-experiensyan kan mga residentes na 6 oras o piling oras sana. Mientras tanto, nasa proseso naman ang alkalde kan paghiling o pag-check kan mga programa ni dating alkalde John J. Ahosyan kung arindigdiang kay puan pang ipagpapadagos kan bagong administrasyon. Piningon ta kung sinsay pwedeng i-retain, pwedeng halion, igilid ka ng unang politika kay puan magtarabangan kita. Sabi ko nga sa ito, bako lang ang serbisyong maglani sa tao. Ang nagmamakulog, bako ng kukulog. Tingog ni Mayor Vic Perete Candaraga. Mientras tanto, Philippine Statistics Authority Bicol mapadaranin mobile civil registration system outlets as in national registration services sa mga eskwelahan sa Bicol Region. Aramon ta daw kung nata kay Angel Mostasa.
ma-deploy ng mga mobile serverless registration system outlets at si National Registration Services sa mga eskwelahan sa Bicol Region ang Philippine Statistics Authority Bicol bilang patikan sa inang suporta sa Oplan Balik Eskwela 2025 kan Department of Education Bicol. Sa ipinaluwas na anunsyo kan PSA Bicol sa panganat ni Regional Director Cynthia Perdiz bilang miyembro kan Oplan Balik Eskwela Interagency Task Force sa darahon nidaan na sabing mga serbisyo sa mga eskwelahan na magre-request kaini. Kaibahan sa mga serbisyo na dadarahon, iyo ang pagtaunin birth certificate asin pagpaparehistro sa mga estudyante asin mga school personnel para sa national ID. Sigun sa ahensya, magkakanig usa na ang siring na aktibidad asin programa bilang pag-utubkan sa indang mandato na makapagtaunin accessible na serbisyo sa mga Bicolano. Mga dagdag na bareta, Inzo Mustaza, DCGB. Iba pang mga bareta ngunyan, mga tugang sa lado lokal, dumang kita kay Joshua Bino. Maugmangon yan ang mga sangguniang kabataan o SK officials, particular na mga SK councilor, SK treasurer at SK secretary sa 54 barangay sa munisipyo kan Daraga Albay. Inimataas na po na nang i-implementar kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay ang Municipal Ordinance number 037-2024 na iyoan minataon ng dagdag na honorarium sa mga nabanggitan niya tong SK officials o kaya SK nabanggitan niya tong mga SK officials. Dararong kan nasabi ng ordinansa ang mga SK kagawad, treasurer at secretary madagdag o makaka-receive ng dagdag na 300 pesos na honorarium kada bulan bilang dagdag na kompensasyon sa saindang pagserbisyo sa saindang kanya-kanyang nakatupan na komunidad. Ang nabanggit na itong ordinansa, iyo ang ipresentar sa Sangguniang Bayan kan nakaaging Setyembre 2024 sa paagi ni ex-officio Councilor SK Federation President Sofia Baldo. Aproban ini kan Sangguniang Bayan kan uminaging Nobyembre 2024 nag-agi sa pag-review at approval man kan Sangguniang Panlalawigan in Albay bandang December 2024. Asin ngunyan pagmampig anunsyo ni Baldo na nagpuna ang lokal na gobyerno na mag-distribute kan dagdag na 300 pesos na honorarium sa nasabi ng mga SK official. Sigun kay Baldo, mayor na katayuhan kan ordinansang ini, iyo makatabang man asin makataonin suporta sa mga SK officials di sa Daraga Albay tangalan ng mas makapagserbisinda sa saindang mga kapwa kabataan. Dagdag na barata, Jos Pobilo, DCGB. Gustong i-review o kung bako man baguhon ang nagkapirang provision kan Republic Act o kaya kang Republic Act 9003 o Solid Waste Management Segregation ni Congresswoman Crisel Lagman Luistro sa entrevista kang DCGB News kasabangi. Sayang tinawanin doon na napapagal asin nagagabatan ang mga local government units may kinaraman sa mga provisions kang 9003 base sa indang mga naging eksperyensya kung kaya sa iyang pagtukaw bilang representante sa Premier Distrito Canalbay, hihilingon ang siring na bagay. Sayang tinawanin doon na may mga local government units na mga saradit na day kikaya ang siring na bagay kasarabay ang paghigpit kan DNR may kinaraman sa implementasyon kani. Kaya ang tinawanin doon na hilingon niya kung paano magiging friendly ang sinabi ng Republic Act 9003 sa gabos na lokal na gobyerno. 9003 kasi medyo matagal-tagal na siya, no? Importante kasi na maging mas padali siya for LGUs na mag-comply. Number one, lahat ng pondo yan galing si LGU. So, sino ba? Ang tingog ni Mayor o Congresswoman Crisel Lagman Luistro. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal na sa linya si Al Armario sa dagdag na report hali dyan sa luwas.
Sunod na simana pa ang inaugural session kan Sanggunian Palunsod kan Legazpi. Dahil ngunyan aldaw kuta na regular session na. Dating schedule yan, alagad ariglaron paman kan mga konsyal pati na ni Vice Mayor Luis Gutierrez sa indang opisina. Ayuson paman ang mga gamit asin mapreparar para sa mga pagururuna ninda sa inaugural session. Sa Rokayan ang mga komitiba na sa indang kakaputan. Manunutaran ang Sanggunian Palunsod ngunyan kadaklan dati man giharay na opisyal nagpakaluwas ka nominaging eleksyon alagad igwama ni nagkatulong bago na matukaw sa Sanggunian. Kaya parte iniikan sa indang pagurunan kung siri sayan makarapotin mga kanya-kanyang komitiba sa inaugural session ninda sa masunod pang simana. Alarmario, DCGB. Operasyon kasuhapon kang Social Security System sa Tobacco Office kontra sa mga nagbabaygar na mga negosyante nagakolekta ni 96,000 pesos na kontribusyon. Report kay Jomar Bien. Uminabot sa 96,000 pesos na kontribusyon ang nakolekta kan SSS Tobacco sa sarusan ng aldaw na operasyon kan RACE o Run After Contribution Evaders kang naunambitan na opisina. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Madam Susana Madubag ang pamayok kang Social Security System Tobacco Office. Sigun kay Malubag na walo ang binisita nidang mga negosyo kasunma sa banwaan kan malilipot Bakakay and Santo Domingo na sa indang pinagserbihan na ni notice of violation dahilan sa ang mga ini iyuan iba dahil nag-rehistro kan sa idang negosyo sa SSS asin ng iba naman nagpalyar na magbayad kang contribution kan sa indang mga empleyado sa indang paglibot digdi sa walong mga negosyong ini saro digdi ang antimano na nagbayad kan sa iyang abunaran na contribution sa mga empleyado niya na uminabot sa 96,000 pesos. Sinabi ni Malubag na dapat na ang mga negosyo iyon magkumple sa mga patakaran kan SSS para ini sa mga benepisyo mansanakan sa idang mga empleyado asintangan ina daisinda mahampang sa magkakanigong kaso. Yan ang report. Jomar Bien, DZ. Alas 6:22 oras po sa Pilipinas. Mabalik kita makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Ninhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liveroid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:28 nin pagkaga. Baretang unyan sa lado nasyonal, magkakasabay na ipapautob kan mga kumpanya ang sa indang bawas presyo sa produktong petrolyo, epektibong unyan na alas 6 nin aga. Nagbaba ang presyo kan gasolina nin 1.40, mantang ang diesel nagbaba nin 1.80, mantang 2.20 ang ibababa sa kerosene. Ang pagbaba sa presyo pigalaoman na matapos ang nangyaring ceasefire entre kan Israel at Iran, nagresulta sa pagbaba kang global crude oil prices. Opisyal na pong mapuon o nagpuon kaso hapon
Ninudto ang tulong taon na pagserbi kan mga elihidong opisyal. Apera sa 12 senador na matukaw nin 6 na taon, usag kod sa taon 2028. Base sa data kay University of the Philippines National College of Public Administration and Governance, kadaklan sa mga nailihir sa lokal na gobyerno, iyon dati nang nakatukaw sa pwesto o nag-ibanin posisyon sa kaparihong syudad o probinsya. May kabilugan na 18,225 ang mga opisyal na pagpuon kan sa indang mandato hali sa senador, kongresista, gobernador, vice-gobernador asin iba pa. Sa nasabing bilang, 12 ang bagong senador na nailihir hali sa kabilugan na 24 na pwesto. Sa Senado, nasa 317 man ang mga bagong miyembro kan House of Representatives na kumpuesto kan 254 district representatives asin 63 na party list representatives. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, sinabi po kan Department of Labor and Employment na naprobarana kang Regional Tripartite Wages and Productivity Board, National Capital Region o RTWPB, ang 50 pesos na dagdag sweldo para sa mga obrero sa Metro Manila. Sa pagikan bagong wage order, malangkaw ang aldawan na minimum na sweldo kan NCR hali sa 645, mapasiring sa 695 para sa mga obrero sa non-agriculture sector. Mientras tanto, ang mga nasa agriculture sector man, magkakaresibinin 658 kada aldaw, hali sa dating 608. Ipapautog man ang bagong wage increase poon Hulyo 18 ngunya na taon. Sinabi kan Dole na ini ang pinakahalangkaw na dagdag sweldo na ipinagtao kang NCR Wage Board. Sa istorya na may katuyuhan na masimbagan ang padago sa paglangkaw sa presyo kan mga barakalon asin mapakarahay ang kabuhayan kan mga obrero sa rehiyon. Baretangon yan mga tugang sa ibang nasyon. Sa giraray po na ipinag-oktaba kan korte sa Israel ang testimonya ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu para sa kasong korupsyon matapos ining maghaganin palugit para sa mga isyong pangsiguridad. May kinaraman sa tigil putukan sa Iran asin pag nagpapadagos na lamanan sa Gaza. Sigon sa korte, binago nindang nainot na desisyon matapos madangog ang mga argumento hali kay Netanyahu asin ang mga pamayokan soldados asin chief kan Mossad Spy Agency. Katakod kay ni, nangapudan si US President Donald Trump na ibasura na ang kaso na napunyang sarong witch hunt asin hinagad na ikanselar ini. Binatigos man ini ni Israeli Opposition Leader Yair Lapid asin sinabing dapat na makiaram si Trump sa sendang justice system. Matatandaan na hampang sa tulong kaso ng korupsyon si Netanyahu kasabay kan aligadong pag-ako kainin regalo hali sa mga bilyonaryo katakod kan pabor sa politika asin pagbalong impluensyahan ng media para sa mga positibong coverage sa nasyon. Business News. Magkatuwang na ibubuso Linda Finance Secretary Ralph Recto asin bagong Securities and Exchange Commission o SEC Chairperson Francis Lim ang mga mayor na reforma para mapadali ang pagninegosyo asin pakusugon ang capital market sa nasyon. Sigon sa Department of Finance, katuyuhan kan mga reformang ini na sigurohon na ligtas ang pamumuhunan, patas asin epektibo ang dalagan sa mga merkado. Sa mga reformang ini, magiging makaskas ang pagbilog ng kapital sa pagikan mas pinatibay na regulasyon kan SEC sa mga kumpanya asin securities. Kada kaaging aldaw, nag-oron sin na Secretary Recto asin Chairperson Lim para ipautob ang direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na pakusugon ang competitive market kan Pilipinas asin gibuhon na mas madali ang paglaog kan mga pamumuhunan. Health News.
Paano maging wais asin malikayan ang rabies? Maramon ta sa istorya ni Jenny Balyaran. Good morning, Jen. Jen, go ahead. Good morning, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Maging wais, likayan ang rabies. Sigun sa Departamento kang Salud, sunodon ang mga pagiramdom kapag nakagat, nadilaan o nakamurot kang hayop na may rabies. Hugasan ang lugad gamit ang malidig na tubig, asin sabon sa laog ni 10 sagkod 15 minutos. Dapat man na kumonsulta sa pinakaharaning Animal Bite Center. Siguro na magpabakuna sana sa DOH Certified Animal Bite Center asin aramon ang pinakaharaning ABTC o Animal Bite Center sa kanya-kanyang lugar. Pwede man na bisitahon ang official Facebook page kang DOH para maging wais asin likayan ang rabies. Yan ang health news hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Amari na Aga. Aramon tadaw mga tugang ang latest sa kamugtakan kang panahon, kasabay ang DOST Pag-asa, si Ariel Samodio. Para po sa tuyang latest weather forecast ngayon na aldaw ni Martes. Puring namatan ng low pressure area sa distansyang 650 kilometers sirangan kang Infanta, Quezon. Sa coordinates na 14.7 degrees north to 127.7 degrees east. Ang nasambit na low pressure area sa loob ng 24 oras sa baba pa man ang tsansa na maging bagyo. Alagad sa mga masunod na aldaw dahil maninahali ang posibilidad na madevelopan ini sa sarong bagyo. Samantala, padagos man nakaka-apekto ang southwest monsoon sa Visayas, Mindanao, Central, asin Southern Luzon. And dahil man sa extension o trough kang low pressure area, kung kaya sa maghapon ang Bicol region, ilalauman na magkakaigwanin mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat na pag-uran asin pagkikilat pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na hali sa timog sulnupan hanggang sa sulnupan ang mamatayan na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang buwat kang temperatura sa maghapon ilalauman 25 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:22 ngunyan ninaga, masulnupan siya na alas 6:16 nin hapon. Alidig sa DOST Pag-asa, Ariel Samodio. Mga tugang sa indong nadangog ang GB News Express. Sinurat po sa Newsbase ni Jenny Balyaran at si Nicole Ann Glorian. Siringman, kiriban niya to ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, VNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Experience the best student life sa University of Nueva Cáceres. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon, makabagong learning modalities, modernong facilities at mahuhusay na teachers para maging future-ready, work-ready at life-ready ka. Patunay niyan ang magagaling na alumni, board passers at top-notchers at ang mataas na employment rate. UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, advanced management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%.
Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry, Baretang Neat. Yo! Balik kita mga tukang sa programa, mga morning heritage natin. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mog mga tay, kay puan po na sabayan ng proteksyong Liverade Silimarin Capsule. Ang Liverade Silimarin Capsule para po sa salud asin proteksyon. Ini po may silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liverade, taro pong antioxidant epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa raldo na pag-inom kang Liverade, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man wara, mahilig man uminom o day, mas maray na isabay ang Liverade Silimarin Capsule oral daw. Para na yung tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga piling butika nationwide. Yehey! Ano na kita, boy? Kumusta na kita, boy? Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang yan sa morning hearing. Kumusta po may mga birthday ko yan? Happy birthday. Paramon tanaw, si Isay daw ini. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Saro dang elected official, may lahing grasshopper. Uyog-uyogon niya. So sige, lulukso sana. Bakit ka nawara sa sound? Nawara sa sound na? Nawara? Oh. Hello? Nawara sa music ko yun na de. Nawara sa music, oh. Paano daw? Joshua? Oha. Oh. Oha. Good morning, Gibi. Morning. Good morning sa mga parantabay. Napanood daw sa nawara. Congratulations kay Mama Milabal. Councilor Milabal, nata. Nagsumpa na bagada bilang Liga President sa Liga Spain. Kasorin. Nailing ko sa post kaswapon. Dito na ko itong baretang ito Dito na ko ito. Nagsumpa na kaswapon. Ta siya baga ang maasumer sa paagi ng succession, di ba? Siya nangunyan ang presidente ng Liga ng mga barangay sa Liga Spain. Only suppose ni Mayor Mixon Ismail. Congratulations, Liga ng mga barangay, Liga si President Manay Milabal. Yan. Yan ang kulalaprinta. Ngunyan daw, formal na nagsumpa sa tuyang bagong pamayaw. Ayos man. Congrats! Pabihon ka naman. Nakantya man. Hindi, niya no. Gusto bihon. Ang istoryanta, bako na kulalapit ni Bareta dahil nilugot. No rin di, abakan tibaga ang vice, no rin ma-eleksyon. No info pa ako na rin ng eleksyon. Pero si Mama Milabal, siya na. Bakante ang vice. Buda, sisay daw ang may interest na magdalagan bilang vice. Correct. Tasabi, may posibilidad na si Councilor Milabal isang at sasangguni ang panlalawigan bilang board member. Pag isinangat mo ang duman, subays na yon matukaw na liga sa Legazpi. Iyan.
Nagkawarara yun. Hello, Joshua? Naputol o. Pati o ni. Nawara. Nawara. Paano yun? Hello? Baka may napindot ako yung digdi yun. Aling ana pa daw tabi. Go ahead. Ako, may bista na akong kwalipikado. Sa pagka? Pwedeng mailihir bilang busy ni Mama Mila. Ako di, gero di man gud interesado. May duda Isa ako. lang. So, Pero tayo mananggat. keri ba ko kasubanggi? Ay, iyo. Gero di man ito interesado na. Pwedeng mananggat ay. So keri ba kung kunso keri ba ko kasubanggi sa dinar, sa ringgaya? Aha. Apunta daw to, kaya daw reaksyon. Ipaginutan mo na kaya ako. Kaya daw reaksyon. O, di ko niya, anong nangyari? Congrats. Ano nangyari digdi sa tipaklong na ini? Ang Tagalog pa lang kang tipaklong, grasshopper, tipaklong adi. Opo. Talaga? Opo. Ang Tagalog pa lang kang grasshopper, tipaklong. Correct. Aram mo kung ano ang Tagalog kan vegetable. July na magdangal. Ano? July na magdangal. Oh, kaya nga ni. Kaya baga ang ining bulan na ini, ginibo siyang nutrition month. Di baga? Ang Tagalog kang vegetable, July. Sisang. Ano nga yan, July? Sisang artista. Mama. Ang paborito kang kalendaryo. Anong yatabian sa imong ang July tangon niyan? Awin na. O, sige. Go. Isay daw ini. Binansagan. Elected si Paklong. Pero sa totoo lang, si Councilor Mila, mapala itong merindalan niya na po. Nilingon mo? Estimate ko yo. Hiling mo. Timing niyang mga 3 to 4 dyan na po. Kaling ko. Oh, sige. Isay daw ini. Binansagan. Elected si Paklong. Sige sanaan palorolokso. Manikimong. Daing takot na matrespassing. Paano man ngayang matakot? Dahil nga ngayon nasusupog na maglaog basti kisay na paglugaring. Hindi kaya BPC Idol. Dating dito. Kan panahon na nagtagilid ang bangka, napunta doon. Ngunyan, na nasa marhay na naman nakabugtakan ang dating bangka, bumalik na naman dito. Ako ngayon makalibong. Hindi kaya BPC Idol. Hindi dati Idol. Gusto ng tawanin Grasshopper of the Year Award. Fight pa na ang Surutalibong. Halos gabos ng kudal, muya kay ning luksohon. Ya dipisil, padakol ang matang nakakamasid. Ang mga uring odingan. Garo na hiling ko kaswapon yan Seriyo. Garo na hiling ko kaswapon. Iyo. Kilala mo na? Kilala mo na? Garo na hiling kaswapon dyan sa opisina ninda. Garo na hiling ko eh. Hindi ko alam kung iyo ito. Horo halabang pakpak niya. Kaya pala malayogon. Kaya malayogon. Halabang pakpak. Iyo ito? Iyo. Iyo ito. Alabaon sa pakpak. Medyo waring kwan sana, medyo susiko nagkwan namang kakalukso. Nagbito-bito. Hinda. Ang mga uring-uringan, bakon nga iyan si Idol, so dating nambaya sa ere asin ng talikod. Kunyan nga ya, namin rin tira na lugod sa mga patipon kan dating nang binayaan na grupo. Gani pala solterong iba, no? Nata? Pagkatapos na umibig at paibigin ka, bigla kang iiwan sa ere. Are, gani pala ng pagkamot, adi.
Ewan lang sa kanila. Pagkatapos na pagparapaasahon ka, buda may love ka naman, bigla kang babayaan. Ade? Matapos pakinabangan, iiwan. Oo nga, buda, malukso naman sa ibong, maghahanap naman siyang iba. Ganit pala mga ibang lalaki, ano? Tapos pag taghirap, babalikan. Pag taghirap, babalikan, manghihiram ng pera. May pera ka ba yan, babe? Paburo babe ka ngayon, mangutang ka na naman. Saka, Sabi ka, di ba? Sarap buhay sa idol. Ang pangakong ikaw mahal mo, nasaan na? Sarap buhay sa idol. Na gusto ng bansagan Na? ang tipaklong sa sanggunian. Ayo. Sisay daw, ini. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Yung mananggad, gari talaga Diyos mo may connection sa pagkamot. Ngunyan ko lang na-relate. Ngunyan ko lang na-analyze. Iya ba? Ade, primero mo yahon ka. Habo siya. Kang namuya siya, habo ka naman. Bago, bigla mong babayaan. Mag-iwal ka mong luwa. Sabi nga sa oras ng ligaya, kasama mo siya. Dapat ko ta. Pero, kapag ang sitwasyon mahirap na, pumupunta sa kabila. Wala na. Lumilipad. Dapat bala ng pakpak, pipotol. Pipotol. Okay. Salbatan ng pangyayari sa Maabaka. Sabi ni Dr. Alan, funny nga yan. Nakarelate si Dr. Alan. Arin daw ng funny duman. So, sa pagkamot o duman sa... Isang babalikan, isang iwanan, may isang luluha sa iyong pagtalo. Mahirap mang gawin, tatanggapin mo. Nagdalom ade. Nagdalom. Kaya daw ako. Lumidalom naman. Low pressure. Ha? Low pressure. Iyo nga ni, may dalom may low pressure. Uy, okay. Salbatan ng pangyayari sa Mauraro. Congratulations sa DCGB Kasubanggi sa DNR Awards Night. Yun. Salamat DCGB Award yun. Salamat tabi. Daling ko kasuha banggi si Ma'am Ansi, lawing ko. Bising. Matibay yun na floor director. Correct. Makaskason. Floor director. Tapos si Tina Baldeo, nailing ko nang ga. Yun naman sa printer nagkapara titindog. Nagkapara ayos siya kan sa mga nag-CDWC award baga na pipicturan. Maggayo nun si Tin. Ano nga na pili doon ni Tin ko niyan? May iba na pili. Kuha na makuha na yun Kuman masayda? Naling, latosunta kang salbatana ka na. Mayagom na yan. Si Tin, buda si Saypa. Si Director Milya kaso Banggi. Nailyaw naman. Salamat doon tabi. Buda si Asek Gilbert Gonzales. Yan. Okay. Wala si Ma'am Joanne. Monte Castro. Ay, deko, Kwan. Yun naman, si Madam na, si geologist baga. Si Ma'am Dayaw, Arlene Dayaw. Engineer Dayaw. Yung host, kasabanggi, yung MC. Itsura kan mga professional na mga host. Pag mina-MC si Ma'am Arlene. Matibay yun? Matibay yun, no? Yo, sige. Goodbye, Joshua. Congratulations pa lang kay bagong director tango yan sa DOH di ba Dr. Alan? Igwa kita kay bagong regional director mo yan sa Department of Health, si Director, sandali lang, tanailing ko ito. Si Director, lahat nga una,
Ako na. Sa kumbaga ni Delate Nats Rimpilyo. Yan, siya po ang OIC ngunyan, mga tugang na Regional Director, tabi kang Department of Health. May pinost nga ni Kong Joey Salceda ito. Pinost ni Kong Joey Salceda si nawara ko lugod so in-screenshot ko ito. Sorry, Dr. Rana. Para lingaw-lingaw ka naman ngayon yan naman ngayon kan. Dr. Rosa Rimpilyo. Yan. Rosa Maria Rimpilyo. Yan. Dr. Rosa Maria Rimpilyo. So, agumin ni Delate Doc Nats Rimpilyo. Siya po ang OIC Regional Director. Tigwa akong nahiling na pirmado. Igwa akong pirmado ni, igwa akong pirmado na appointment na nakapirma si Secretary Herbosa. Yan. Siya po ang OIC ngunyan. Mga tugang na Regional Director kan Department of Health. Yan. Good luck po, Dr. Rosa Rimpilyo. Bagay na bagay kay Dr. Rosa ang pangaran niya. Rosa. Kasi tabing beauty. Yan. Mga tugang, alas 7 na. O di, kita muna magsalabayan sa alas 7 ta. Nakalibtabi si Pading Mar na De La Cruz para sa DCGB Bareta alas 7. Kasabay ko po, tod-tod lang, di magparahiriro dyan. Ang sexing Jasmine Baloloy. Bareta alas 7. Susunod na. You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no